No na, nyuj sib nraus no na. Tus no, tus tsum yog tus tuav tau no na. Nws lub npe yog Tsua xeem Muas nyob teb chaws Tiaj Yeeb na. Tus txiv nyuj yog tus no na. Nws tsheej haj kawg, zoo nkauj kawg li na, tus no mas ntxim nrau kawg li na. Peb teb chaws nyuj kub zoo li no ces twb yog cov zoo os, kub ntas tsawv li na, tab sis nws tsheej haj kawg na. Tus no nws nrau yeej ob peb tshav lug na, hnub no rov qab txiav txim siab rov qab muab coj los nrau na. Txug sij tam sim no na. Tus no tus thib ob na. Tus no loj zoo nkauj zoo kub na. Tus no mas nrau xwb li na, ib txwm nws ib los nrau na, tab sis tus tsum tus no nkaus nws yog Pheej xeem Muas nyob teb chaws Tiaj Yeeb na. Puav leej nyob nyuj koom zej koom zog xwb na, hnub no txiav txim siab muab coj los nrau rau peb sawv daws saib na. Tus no mas nrau xwb li xwb na, tsis muaj ib zaug kws yuav tsis nrau li na. Tus no yeej ntau zaug los na, hnub no txiav txim siab muab coj rov qab los nrau rau peb sawv daws saib koom kev lom zem no na. Zoo nkauj tshaj plaws li na. Yog leej twg xav tau ces tuaj nrog peb saib na. Yog qhov tuaj nram puav laug tag kawg. Tus no yog nab nrov phoov mas yog mas ob peb kub. Yog. Tus no yog nab nrov phoov mas yog mas ob peb kub. Yam kiag, yam kiag. Koj yeej na mas koj tseem mag tuaj puam ces. Sim ob tug ntas ko ne. Kem tes lawm tub lawm, koj siv zus kuam koj yeej na me tub lawm. Koj ua lub nrov nrov mus xwb kuam koj yeej hlo lawm. Siv zus na tub lawm. Tus ko yog koj txiv xwb na, koj kwv ua kuam koj yeej na. Ua yuav, kem tes tub lawm koj tsis yoom sib li. Siv zus na tub lawm koj tsis yoom tsiv li lawm. Koj tsis tsiv li lawm, koj lam cej lam tua thaum twg koj yeej koj mam tso tseg xwb lawm. Siv zus tes tub, siv zus kem tes li, kem tes tub lawm. Ua tes li tub. Kem tes tub. Tus no, tus me me liab liab no yeej xya tug lawm. Kwv tij na, me siab lawm. Tus me me no nws yeej xya tug lawm na. Tus no yog tus thwv yim lawm na. Nws me tab los nws ua li ntawd na. Tus me me no nws yeej xya tug lawm na, tus no tus thwv yim lawm na. Kem tes tub, siv zus lawm, koj tsis kam sib li lawm. Kem tes tub, tso hlua. Kem tes tub. Kem tes tub. Kem tes tub. Nag tab tom lug lug na kwv tij na, tsis pom zoo na. Os, me tij num ko, tso nrau nws mas. kem tsis los. Ua, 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 ua siab hlo lauj, ua siab hlo tsis, ua siab hlo li. Ua siab hlo. Tsim no mas me. Tus no zoo kub theem. Loj los loj, zoo kub los zoo kub li. Kub dawb paug. Cov no mas nrau mas muaj ceem xwb xwb li na. Chim no ces caab sib tos tsoo lus tsua kiv tso nrau kiv li xwb. Ua xab qhia lus kuv ntshai kawg tub. Chim no ces nyuj tsis nrau muab nyuj txuas kub, neeg tsis tuam muab neeg txuas tw li. Tus no mas haib kawg tiam sis mas tus no mas xyov yog tsis kam nrau li na.